Tong. Ha. Tong, tong. Ang bai nani jama no. Tong, tong. Ha? Ang bai nani jama no. Tong. Bai. Oh, bai. Ang like khe. Kha to comment kore. Yak tong tik tong. Ang tak. Ma, na bere to. Bere ta thang ke. Ek lo thang. Komo sina. Live wngkha. Wngkha. Sina. Thana pata. Dara. Cheng sidi. Cheng sina. Ayang sound ni kisa ayang problem na. Lamsogo hasteni lukurokno srangthai nai tongnairokno, chwng salbrum brumno norokno kaisa pandani bising belaino nangkukmani panda chini hasteni lukurokno phunugo. Omo hai kheno tini chwng current issue, stipend no twi je jwngjal klai tongmani, je problem klai tongmani, chwng obono twino chwng tini chini o koklam panda srangsa tini koklam panda o chini oro phai sokbai baikha hasteni rwng swrwngwi tongnai Tiprasa motha, motharokni kaisa kaisa juda juda motharok phai sokbaikha. Ani yango Debra Glak tongo, DSU ni Joint Secretary, Takhuk Rajani Debbarma, tei ani yango Yagra Glak tongo, Adisani Vice President, Takhuk Birla Noatia, tei ani yang tei kaisa dige tongo TSF ni Town Committee ni President Tom Debbarma, tei norokno jotono lamsogo. Hingkai chwng jotono saimano tabuk to belaino jora hamya, haste gwnangwi, hakotor gwnangwi, corona virus wngma bai bororok thwilaiwi thanglaiwi tongo. Abo bai jotono lockdown bo saklaijak baikha. Hingke abo bai kaisa bwkhago chini tong kosong lukurok chanani nwngnani biyalo kwlaikha. Aswk simi ya, lockdown saklaijakma bai rwngnok kotor, rwngnok yungrok, joto school rok jotono kholopjak baikha. Hingke abo bai chini rwng swrwngwi tongnairok rang kwrwi, ajimung kwrwi, amo wngma bai stipend ni rang bo manliya. Hingke amo bai borok porinani jwngjalo kwlai tongo. Obono twi le kaisa kaisa kang jora rwnai. Puila o dara no swngnai, obono twi le nwng tamo sana muchung kisa sai khwnadi. Au, belai kheno hambai. Puila no ang srangchatino hambai yapharna muchungo, tini omo hai jora kaham chwngno yapharma bagwi, tai hasteni kwbangma rwng swngnai mothano tini thansa khe achuknani jora rwkha, koklam salainani jora rwkha. Karon chwng oro jara je je organization tongnai joto Tiprasa hamkrai swrwngmung nai rokni bagwi hinwi no songchaknai hinwi tini motha khlai laijakmani. Tabuk je jora o tong, jora o je burning issue nuk tongmani, abo ek number khe to scholarship no. Scholarship karon kwbangma student rok tabuk 50% eba student rok scholarship maya kho, hwnkhe kwbang kuk jara phatar hasteo pori tongnai rok, borok tabuk kwbangma borok no scholarship maya, hwnkhe borokni je course fee kwbangma, hwnkhe borok o scholarship no twi se borok porinai hinwi karon kwrwi nukhungni borok abono asoi thanglaijamani. Phiya ba tabuk je nukjakha, kwbangma student no stipend maya, hwnkhe borokno institute ni thike borokno pressure khlaijak tongo je nongni scholarship da man tama chwng sai maya, norok rang rwna nangnai jorani bising, rang riya hwnkha khe nongni life nosto khai rwjaknai. Hwnkhe ah jagao kwbangma student no je je student no tabukbo rang ri maya kho borok depression o klaijak ta. Karon borok bo rang no asoi se porinai thangmani. Hwnkhe bahai khe rang ri maya hinwi life nosto khai rwna, amo to wngnani koi ya hai diba. Karon hwnkhe khe tang je nwng saka je COVID-19 belai no jora hamya bemar hamya bagwi no chwng rang rok biya bai khnani. Thik ase abo nangmani kok no, phiya ba chini ani ah jaga swngmung khe hai se do i wngkha na. Phiya ba oino department ni minority ba SC bongni kun problem ya wngwi tangwi chini tribal welfare ba ST department hwnkhe khe wngna kwlai kha o jwngjal. Hwnkhe khe o jwngjal jodi nwng tongkha khe bahai khe kahukgwi mano, amo chwng nainani dorkar ta. Karon omo hai chini Tiprasa rok hwnkhe khe kami amchaini phaiwi aswk bisingni jotono saimano. Phaiwi o tini tribal welfare department o phaiwi bong tam problem wngkha, tamni rang hai biyang kha abo sanani mane naiphainani se bongni onek tugra hwnkhe salsa phaima bai wngya, salnwi saltham hakhe mang gori rwjagwi tongo. Abo bising si tabuk corona virus ni bagwi Gari bara porjonto dam. Khoksa phano rang kwrwi, omo hai jorao se, omo hai teibo birmano kwlai bai sio. Aw, abo belai no karon chini Tiprasa rok khe, chwng Tiprasa rok khe jotono tong kosong tongnai, kha kaham, kha kuar borok, chwng kunu bejal naiya. Ar bui bai depression khaijak khe chwng belai no kirio. Karon chwng bejal naiya, bahai khe lama suja twi thangwi problem pai phano, solve wngmano amo se naio. Phiya ba tabuk je nukjak kha, thangnai chwng 26 deputation rwlaikha jointly, ayang ko da tong songo tongo borok bai rwlaikha. Rwmani pore ko welfare department tamo phunukha, borok samung khlai tongmani kaisa 98 page ni kaisa bumung list tikhlai rwkha. Obo bumung borok ni defect tongo, amo khe rang khai bai do ya, abo sina kha. Kintu jara defect khai wngya, bumung sabdi man le. Hingkhe abono tabuk chini swngmung tongnai ba koimung tongnai, obono bahai khe dati phat phat khe o scholarship manri man, problem bai khe solution khlai man, hingkhe tabuk jara jara naising tongnai jara songno bang koinai, chwng nangkhe o Tiprasa student rokni bagwi o problem solve khaina bagwi. Ang kisa kebengnai, chini oro call khai rwkha. Hello. Sari sabo wngkha? Sari nwng tabuk chini, chwng tabuk panda khlai tongmani hinkhe stipend issue no twi khai tongo. Hinkhe nwng tabuk nuk tongo chini Facebook page o, Swrangjati ni Facebook page o. Hinkhe nwng tabuk nini tamo swngmung tong, sabono swngna muchung nwng, tabuk nwng swngwi mano, sari. Ang tabuk nini swngmungno ang direct langnai chini Tiprasa Rwngswngnai Motha Adisa ni takhuk okra Birolal Noatia no ang a swngmungni phirokmung rwna bagwi ang koio. Belai khe hambai, a kokno swngmani bagwi. Je chini takhuk swngkha, baksa khe hapkha, baksa ni khe ba stipend habya ku. A bisoi nungna bla na? Main karon chwng saimankha je baksani hapkha, baksani habyani karon wngkha je kwbangma documents rwthani bo bul wnglaikha, kwbangma correction khlainani bagwi jora bo rikha. Hwnkhe aro bisingo baksa hoitoba borokni thikno tongo, phiyaba rang habya bo ang bo tongo. Aboni karon wngkha je o 15 days, 15 days je time obo rwmani. Hwnkhe akwlai ekoi jaga borok jehetu registration khlaimani, hwnkhe same time o rang rinani moto wngya. Abo correction full wngya sak rang rohorwi maya. A problem o tabuk jara maya kho tongo. Ang sai khna rwmani figure tongo kaisa, jara tabuk maya kho rang. Prai 11,314 jona tongkho, maya kho. Hwnkha hwnkhe borokni mannai, abo chwng salaino tongo, dakti dakti no mannai. Hambai takhukno chwngbai kwrwngmani bagwi nai tongnai. Hwnkhe ang tabuk darani thani thangsi wano. Nwngbo tabuk saka 11,000 hai student rok Tripura hasteo, Tiprasa rok, ST hinjanai rok tabuk jora twi rang manya kho. Hwnkhe chwng nukha miyani salo, kuno borok mothaya, jara rwng swrwngwi tongnai rok, borok tribal welfare o thaka, hwnkhe borok sai rohorjaka, tabuk kha, tabuk jora twi student tongo, prai 23,000 student hai, omo hai student rok tabuk phano rang maya kho. Hwnkhe borokno sajaka, norok nasing di, hwnkhe borokno jora rimani kha to 15 July jora, haiphano nasing di saka. Hwnkhe borokno sao je, norok tabuk ya, 2 month ni pore phano phai di hinwi sao. Hwnkhe omo hai 2 month no nasing tongkha hwnkhe borokni je exam ni fee, admission ni fee, omo rok le borok bahai khe rwnai, omo nwng tamo bo bahai khe phirok rwna muchung? Abono ang sai khna rwano je 23,000 hai maya khoni samani actual abo bo bahai khna kha saimaya. Total registration je wngmani 28,000 registration wngkha. Hwnkhe correction khlai total 23,000 ni sakao mankha. Total je mannani tongma se 23,000. Already 23,000 habya kho rang. 23,000 borok se mannai. Hwnkhe tabuk je 23,000 borokni bisingo 12,000 ni saka borokno already rang rwi rwkha. Hwnkhe tei 11,000 hai kwchajak tongkho. Chwng a kokno no sai tongo. Jodi 12,000 borok no manwi tongo hwnkha hwnkhe tei bad baki bo nichoi mannai. Kisa chwng jora ma naisiknai, tamni hwnkha hwnkhe tabuk chwng jotono sai mano COVID-19 ni jorao. Pasapasi tabuk tei kaisa latest khobor, chini national khobor, je India bai China ni kaisa abo war wngnani nai tongmani, amo hai kaisa problem bo tongo. Hwnkhe pasapasi mo to sudu chini Tripura ni issue ya, somosto India ni issue. India ni issue jehetu tabuk kendro sorkar se jekunu stipend ni rang rohoro. Hwnkhe stipend ni rang rohornani thani o kisa hoitoba kisa problem wngwi tongkha. But jara tabuk kwbangma correction khlaijaknai. Naidi ang obo koboknai, jara correction tabuk khlai paiya kho, ba khlaiya kho. Borokno ang kobokna muchungo, norokni correction khlaiyani bagwi bad baki borok rok tabuk stipend maya wngwi tongo. So norok dakti dakti khlai correction khlai di. Thangnai 2018-19 sorkar ni bisingtwi ebong tribal welfare je department chalogwi tongnai borokni bisingtwi jothesto kebo maya hinwi ba kaisa kusu problem wngwi mano, kintu besibak borok no manwi temon jamila wngya. Only 2020, 2020 o wngmani karon no jotono sai mano tabuk COVID-19 ni kaisa belai pandemic je somosya belai kotor choli tongo. Hwnkha khe aboni bagwi tabuk school chwng puilano sai phaikha je rwngnok kotor, rwngnok chikon tabuk tak bondo khulogwi rijakya kho. Hwnkha khe rwngnok se khulogwi maya kho, hwnkha khe ba jekunu sorkari kajkormo bo dakti dakti khlainani bagwi borokni kisa bejal o somosya o no tong tong chwng jototuku khobor manmani bo salai no tongo. Hwnkhe pasapasi chwng abo kobok kha dakti dakti khlai je bad baki tongmani borokni correction khlai bai dakti dakti khe borokni problem no solve khai rwnani bagwi chwng abo kobokjak tongo. Hwnkhe ang hasteni raijoni lukurok tei kaisa sana muchungo, chwng chini Swrangchatini koklam pandao hasteni juda juda Tiprasa rwngsrwngnai motharokno kobokmani waire wai call khaimani, phiyaba chwng tini nukha TSF, ATISA, TSU phaikha. Phiyaba tei kaisa rwngsrwngnai bodolno chwng waire wai call khaikha, phiyaba borok jora jori maya tangwi phaimani, abole chwng saimaliya. Borok hwnkhe TSA, Tripuri Student Association, borok sopailiya. Hwnkhe ang tabuk swngmungo thangsinai, chini TSF ni town committee ni president takhuk Tom Debbarma no ang swngna muchungo. Norok to sal laithangnai salo TSA, TSU, TSF khlaiwi norok kaisa thansa khlaiwi kaisa samung bolai rikha, tribal welfare. Aphuru le bobo hai phirokmung rok ma mamani norok? Hasteni lukurokno kha kaham yapharo puilano, tini tai norokni Swrangchatino ang belai kha kaham yapharo. Je important issues no norok highlight khaio, tai nini je swngmung ni swkang ang kisisa highlight khainai je entire issue, chini takhuk sakha, tei chini takhuk rok sakha phirokmung. Tei scholarship ni je date, manani date, jodi normal hwnkha khe abo April ni bisingo no wng thango chwng je saimani mwtai. April, May ni bisingo scholarship clear wng thango, if everything is okay. Aboni bisingo chwng nukjakha other department, basically nini SC department, nini OBC hindi, minorities hindi bongni wng thangkha. Phole mao joto borok mankha jesuk chwng report mankha. Chini chwng observe khai tong chini tribal welfare ni je students rok jara tribal welfare through scholarship rijaknai, Tripura pori tong, phataro pori tong dege. Bongno April jora nai tongkha, khara kha tini, buini hapmani yagulo April ni pore May o sogwi kha, May o bo hapliya. May o hapliya ni yagulo chwng ang prai May ni last digi chwng kaisa director bai malai thangkha. Aphuru si chwng puila je scholarship ni issue highlight wng thangkha. Salaikha. Karon je takhuk saka fees ni kok. Sukle students pressurize khaijago, o student fees rwna bagwi nai, mane o sawi lab kwrwi. Wngkha aboni bagwi chwng saka, fees sanjagwi tongo, at least scholarship dara fees rwna nangnai no chwng swkang ridi. Gosika director, thik ase chwng nainai. Naimani yagulo baksa mankha, baksa maya abo sai mankha. Hakai o jaga o chwngni je thansa khe rwmani tabuk ulo se, a jaga o chwng ATISA no bo kobokjak, borok kuno kaisa karon ni kuno phaimaliya. Je scholarship ni machinery, borok je chwngno explain khaimani, omo baksa satisfactory, baksa unsatisfactory. Bahai hinba main problem je sao, abo tabukni simi ya, since nini agini government phuru same issues tongo. Omo thik se wngya, omo tribal welfare ni scholarship ni je machinery, omo omthaino choli tongo. Ang jesuk je observe khai tongmani. Tamo wngkha, sao, tamo hinai central ni theke rang rohorya, ordek rang rohorkha, ordek rang rohorya. Hakai ordek borokno rwnai, ordek borokno riya. Hakai kok khlai se central ni theke to rang full se rohorna. Hakai ordek tangwi rohor, ordek tangwi rohorya. Ang tei kaisa oro kebengna muchungo, nwng thajing saka, kubuni SC, OBC, borok hwnkha khe April mano mano rang. Hingke borokni hingka hingke omo hai jora hamyani bisingo no rang man thango. Man thangkha. Hingka hingke phiyaba omo hai tabuk jorao ST rokni eba Tiprasa rokni hingka hingke tangwi maya na, mane norokni mothani bwkhaktwi samno majra bernai abo chwngno chini swrangchatini social media ni bisingtwi chwngno swngnai swngwi tongo, norok swngdi hinwi, norok tak phirok. Ang phai tongo, a kok phai tongo, kisa phai tongo. Hingka khe majra tabuk ang kisa machinery je welfare je machinery je cycle samani chwngno director explain khaimani abo kisa sanai. Aboni pore majra saboni upor thangnai abo lukurok saimanai. Sao, ST je beneficiaries kwbang hinwi sao, near about 27,000 application kwlai hinwi sao. Aro bisingo correction khlai kisa miss thangnai kisa thangnai. Hingka khe aro chwng kok phiyokha, jemon ST ni students ni beneficiary kwbang, temon nini machinery o nini staffs kwbang nai, director tongo, aboni additional director tongo, assistant director tongo, joint director tongo, borok je hierarchy post tongo, aboni pore tola to section o to borok tongo tongo. So beneficiary kwbang hinwi je chwngno kok siljamani ang hino omo baseless. Beneficiary kwbang nini staff bo kwbang, number one point. Number two point kha nini je students rokno tamo thik khlai.